Slow, Pri, slow. Jangan pulang. Seperti anu, sama ojol nyuting.